barema ng'ae ah eh Omwana bw'eng'uka gatebia omwana bw'embeba ng'ae ah eh Nomenyete ng'a baito ah eh Oche tunde baba ng'ae ah eh Teng'ake ritoke moigwe ah eh. Omonche omorigere naende bono ase entunda ende ase omokubi oyo iga, toumeranire gaiga ase enchera yabe ntosange amange, tokwane amange ekero tokorigereria igoro y'enogo y'omogusi. Enogo eye togokwana ne chingekero chi'omogusi. Abange bagoteba na omogusi twaturutumbire abana baito enchera yaye buna ebinto mbire biarengo emegiro yanyarire gekobekwa ensemo, ebinto bibwenerete korigererigwa ase oboime. Rero iga naende ase entunda eye iga, igo naika chinsemo echiga chia Nyamesocho eyio egotoka ime y'ecounty ya Kisii, Ekero nomogaka oyomo agao, omogaka obwate emiaka emerongo kianda na ebere, achie gotosamia amange igoro y'egekoro. Inki tokorigereria omonto okure? Magega y'enyuomo gokorekana, kwanyorire abana, omonto nasa nache asire. Twakaigure nomogaka gasira, ee, oetigwe korwa gose ngesieri ki, ee, agwenerete ko koenigwa nsemo gete, omong'ina osira, oetigwe gesieri eke, gose omogaka obekwe nyomba ime, gose nomong'ina okobekwa nyomba ime, ebinto ebi tokoigwa, banto bange momaeti binto ebi naki biare gokorwa kare, Naende, inki kiare gokorekana? Eyemo ase eyemo ng'aniganie omogaka. Mbuya ore omogaka? Karibu sana. Kwana ne chinguru ake nario omonto agokoigwa. Bono. Bono omogaka, eh, ase omorigererio Ndizi TV, ase omorobori oyo bwe chingekero chi'omogusii, mbare batakomanyeti, mbare bagokorora rero ritang'ani. Naki okorokwa, naende noyong'o ore, nsemo ki okorwa? Inche inche nombwori nkorokwa. Ombwori ng'o? Ombwori Kimonge. Kimonge noyong'o? Oyo Nyongo. Nyongo noyong'o? Oyo Gechengi. Gechenche noyong'o? Oyo Bogita. Bogita noyong'o? Oyo Saragita. Akai. Abo bonsi Abo bonsi bamanyete. Inki bono? Gochimanya gochimanya gochi gochi chisokororia. Mpaka Bogetutu. Obamanyete. Nsemo ki eye tore bono? Aga Boburia. Boburia. Ee, Nyamesocho. Nyamesocho. Ase eward ya Gesusu. Ase eward ya Gesusu. Eh. Omogambi oino naki akorokwa? Oria nare korokwa, lakini natigete obogambi. Nati- Natigete obogambi. Tari magana. Omogaka, magega y'enyuomo okorekana enyanga okorekana, abana baiboirwe. Ande ake amakweri naro, abanto ngosira bare. Omogaka nabo arasire, omwana nabo arasire, onde nabo agosira. Ase enyuomo eye buna yaera, Omogaka aise gosira ase omochie, inki kiare gokorekana abwo kare? Abwo kare bono, omogaka akoretwe obekwe bwaye ero iga aria. Akobekwa ero? Ero ensemo iga aria iga aria gotira iga. Ekero abekirwe ero, mambia bwakia. Ngai agoeterwa gochia nyomba. Yagoeterwa egesieri eke. Ya eh. Naki tokoroka egesieri eke? Ntobwate ebisieri bibere eke na korwa moino. Eh, eke nekia boronge. Eh. Riria akwera ase gose nyagitari, Ehe. iga agoeterwa egesieri. Nyagitari titarenge kare. Eh, basi, onye nyomba akwera, Ehe. iga akorusiwa nyomba aretwe aria ero. Ekero aretwe aria ero abekwe ororo arerwe ororo, abekwe ororo inse. Mambia boke bareme igoro igaa inse aria aria aria. Korosiko moino. Egari, egeseri kia bweri. Egeseri kia bweri. Eh. No no embere yaye Embere y'omogaka ere. oboina no bokobekwa. Bw'omogaka. Ehe. Riria abe aria igoro yare mwari obekwa oo. Riria abekwa oo otugutwa. Ebinto ebi bigokorekana bwango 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 igo gose nkoira arenge amatuko Eh, eh. abanto bamanyigwe omonto. Ngogoteria ande amatuko ase agoyokobera. Eh. Ekero atugutwa abanto barera chiombe echio abanto barera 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 barwa mpaka bogetutu abande barwa mpaka maate buna bono torare iga. Eeh. Abairi baminto abairi ba aba aba abaminto baria bakare bogetutu, bana gocha bana gocha bana gocha, baika barigia obori ba basika amarwa, chinyongo chiaturekwa nyomba. Chiaturekwa? Eeh. Chiaumamigwa? Eeh chiaumamigwa, ensiongo. Ehe. Na ekee, na ekerogo eke. Eke, ekero oisaranserete? Eke toikaranserete. Eke, ekero ki'omogaka? Ee, giaturekwa. Bono ekero giaturekirwe nyomba aria, kiaba, kiaba, bono basi Inki mwaturekire ebinto ebi? Bono ebiaturekwa mpaka biche kogororokigwa, na obokombe boria bware boria aremeretwe bw'engoro, aria aremerwe engoro naende nakobekwa nyo akobekwa esona iga ase araire ase. Igo aenigwe gose taraenigwa? Erio aenigwe, amakombe aria areme naende inse aria akobekwa, tari korusigwa agende mogondo. Iga akomenya oro mpaka kaa abang'ina bagi abanto bagigirwe etuki eye korwa motwe. Ekero bakoigirwa bakoigirwa buna rero bo rero morogaba buna bono, abagaka bache kororokia chinyongo chiria chiaye chiaturegetwe gochia inse na ekerogo na orokoro, na ritimo riaye buna riaturegetwe. Naende tiga nkorore nario oraigwe. Irorera bono. Inki mwa. Mware koumameria ebinto ebi. Ebinto ebio biaumamigwa buna akure nere biaturekire buna nere aturekire, buna atutwe. Bimenye bakore rituko abere, eria gatato, erimo abere baigirwe etukia. Etuki ba. Baigirwe. Mbanto ki bare koingerwa etuki? Intwe twese abana baye, bakamura baye, bakamura bamwabo, bamura bamwabo. Abanto b'omochie. Abanto b'omochie. Ekero baigirwe etukia, yaerire, chinyongo chiria chiturekwe ensiongo, ekee, ekerogo, orokore, ritimo riaye. Ebinto biria bigoturekwa ero maate aa. Nabo bigokwa ere y'omogaka. Bibere ororo omong'ina bamanye konya ribaga basike amarwa. Ekero basikire amarwa, aire ewiki eyemo ase gosaba, akarangwe. Abagaka bamanye korangerigwa baria bamwabo, bache konyenya embori igaa, bakarora basiare chi ebinto biria eura, bamanye ko bamanye korokia ebinto biria. Abanto aba bamanye konya ribaga bagende arari? Mogondo. Tori gochia mogondo omonto gakure. Aa, erio bono aba abanyene omochie baria ise oria ise abana baye Ee, omochie ka. Bare gochia mogondo, mpaka ebinto ebi biche kororokigwa bamanye gochia mogondo. Ba rero nkere bo. Naye nkobua Inki ng'a mware gotangera gotachia mogondo? Yaani ng'a igo bono bararorokie ebinto biria. Omong'ina abeke chingoba boronge iga akobaneti, erio omong'ina abegete chingoba akobaneti, korwa ase chiagaro riria ime chiaro riria isiko. Abegete eyanga maonchorane, yaani engoba eyio maonchorane. Maonchorane. Okwo nakwo ogokobania. Ogokobania. Omong'ina oyio nakwereire. Erio omong'ina bono nakwe amanyekanete ng'a nakwereire. Abanto ngobuta barenge omogaka gasire babuta omochie babeka omorero kabisa. Ee, abamwabo abamura bamwabo bagocha bache bare kobesia omokungu oyio, bweka bakomotiga, momotige bweka, ere momobesie, ere momobesie, mpaka amarwa aria engwe, bakororokia ebinto biria. Baroria oria amanye gotigwa bwoye. Amanye gotigwa. Eh. Nigo obwate abana abamura baye ababere abanene, basi atigire abana baye bate abana baria bagotebigwa, morende nyoko, morende ebinto biaino, mos motugute ebinto mochware ebinto bia iso. Igo. Barende. Eh. Enyomba nere tokoigwa nonya ne ebu yabwate egechuri. Egechuri keria kiabunetwe riria riria riria. Riria riatindekwa, riria botuko, botuko morogoma nario kiabunetwe. Onye otindekure ere oro botuko ki buna? Ee, botuko ekobunwa. Igo ase gwakorora enyomba echi enyomba ere y'omogaka egechuri kebunire, igo mwakoita iga? Tai, tai moyo. Iga akwete. Akwete. Bono ekero gecha kobekwa, gecha kobekwa ekero rituko riria bakorora chingobo, nario bakonacha omote batierie bachie babeke ensemo babe babune babune enyancha. Batara ege egechuri keria igoro aaria, ng'o ore kobuna? Omwana omoisia, omochokoro oye. Omochokoro oye. Nere okorinigwa enyomba igoro. Enyomba igoro kobuna. Kende obune egechuri keria. Kende obune egechuri keria. Oyio nere oyocha koegwa ekero okoegwa eeri, emori eeri. Nere okoegwa emori eeri, oria oria obuna egechuri, riria sokoro yaye atindekwa. Naria akoegwa emori eeri aye sobo. Naye yare kogonka egekwakwa ekeranya ekerundu. Ego emori eye nere agwatindekera sokoro yao. Momura omwabo oyio ake ekeranya. Omwana omocha korwa omomura ase omosubati. Bwa omomura. Naende bwa omomura omonene. Omomura omonene, omwana oye omonene. Omwana oye omonene. Ebinto ebi nebi nebi nene. Omonene, omwana omonene. Ekamaka eke ning'o bwagete? Eke bono bwagete. Ekero bono omogaka oyo akwa. Omwana oria. Naende nere ogwaka ekamaka. Nere ogwaka ekamaka onsi aria. Igo omwana omomura. Bw'omomura. Bw'omomura. Nomonto ore omwana sana. Mono. Nere enkoro ya sokoro yaye. Eratoka momura omonene tarabwa tabwati mwana omomura enyaroka abwate. Oyo omomura nomonene, lakini mwana momura. Oyio momura omwabo oria onde. Oyo okomobwati bono. Oyo okomobwati bono. Omwana oye omonene. Omwana oye omomura omonene. Aye okobwati bw'obokonge. Nabo yarenge kare. Totebe buna nkonyarekana yarenge ndakorire magega asinini manye koboria egento ndengerereti. Nkonyarekana yarenge omosubati asoke tayari kare na omwana. Kare? Eh. Ah, kare tari mono barenge. Ah. Lakini ebinto ebi mbiarenge oo. Kare ya- yaya ebi yaya, basike babwate abana kare, abana aba bachaka mwaki bono. Omanyete ase abanto baria bakogenda ase, kare tayari na omwana. Abange. Yare konyarekana. Yaani kare. Ee, yanyarekana osokire kare na omwana. Mwana oria bono nagende aria bwoye. Bono ekero gwachire aria. Mwana oria ise ise biara oria nagwa. Kare na acha abe omomura omonene. Takomwakera gekamago. Lakini atagokoboria. Eki negento kere rahisi kwanga omboria. Omwana akobiara momura oye. Oria babiara nere. Nere na momura. Tari baria ase nabarobwo. Eh, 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 ori anya bono. Eh. Oria oria babiara ore na momura oye bweka abiara. Nonye mbono omosubati asoke gochia ase nabana baye abamura na abana batano, onye taranyora mwana na mosacha oyo. Tari goaka ekama. Aba abande ase nabarobwo. Richiko ri'omogusii. Omwana nomwana. Inki ekero mogotara? Aye namanyinga omonyene, amanyinga omonyene, tigoyia mokoyatagore. Aye namanyinga y'omochie. Aye namanyinga omochie omonyene. Omwana oisiko tagwaka ekero? Ah, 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 tagwaka. Mogaka okore, oenigwe, ebinto biairanire, aa rigoro egechuri kiabunirwe. Lakini akanyange karia gakabekirwe aria iga. Akanyange Eh. karia kari kari kare aria gakobunwa na egechi na egechuri keria iga. Ekero kabunwa iga, gatabokana nabo karake gati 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 bosa ya obonyanki, Aha. bari nkabwati maswali. Aa. Egento ekenene egechuri. Egento ekenene omote oria oteneine iga. Kero kiabunwa mwakorana. Basi twakorana. Gwateba egechuri kende ngeche kebekwe kebekwe ensemo gwateba. Eh, kebekwe ekero chinyongo chiria chikogororokigwa, aria egechuri kende gekobekwa ensemo. Aria ase keria kiabunetwe kiagekwa ensemo. Igo ntotebe ng'a ekero ase buna abwo omokungu atigeire, omonto nere ngocha arenge arobe omochie oyio. Bana, mono sana. Aire ribaga rigare iga. Iga ekero akoegwa ribaga, oyo bono, tochi oyo, na omwana sana, eh, omogaka oye osirire, eh, otogotiga asire, gose oyo iga momura momura omwabo ase ise moke gose naki, aye omokungu oyio. Akore egesaku giaito. Egesaku gesire. Goika arobwe. Akorobwa buya igo nyande bwansire ke. Na omura omwabo. Hey, mokungu nyande inki. Nigo batasinyire bara bako bakorigeria bakorigeria. Bago bagatora. Bwisire mba ikorobwa isire. Ya ya bagatora toro. Bagatora toro. Igo igo akogambwa gesarati. Achorerwe omonto ochi komoroba. Abasacha abagaaka bagoikaransa bakire iga. Buna toisaransete iga abagaaka intwe bono, tiga togambe oyomo iga. Togambe nyarebe. Ning'o ogochia koroba omochie oyo? Enyomba eria, totebe nyarebe. Abamura abagisangi barangigwe bono abagisangi barangigwe, tweka. Totebe yaha, motware ore mokanyare naye komotwara. Tari oyo tayaya. Naye okomotwara. Naye okomotwara. Akomoita buna mokao, tari koyenena. Aa. Amachiko buna. Amachiko okomobeka naro agakora egasi. Bono abana aba gocha konyora nabang'o? Gekoro gekoro omogaka nasirete kare. Aba oria okwetera baba. Oria okweteria abogete akanyora abana. Abana nabaye aye negasi yao aye negasi ogosete gokora, aye bono ogoeta iga embeo eh Aye ngoeta kwarenge. Ritaba Buna ng'a omwana oyo noyo Nyakundi. Nyakundi yakwete na omwana omoke noyo Nyakundi. Eh, ah, bamura. Nyakundi kayia arwete akanyora omwana. Ah, ya omwana oyo Nyakundi tiga omoura. Omoura amari aye. Kai tata. Ase ngoeta ore. Ngogotebi ng'eta. Gwagokana toete ororo. Monto ore korobo omosacha oria mwaire omo ase enyomba eye. Noyonyuomire gose notaranyuoma? Noyonyuomire gose otaranyuoma, aye tabwati na nchera ende. Omosacha tabwati nchera ende. Tari gocha koeba amenye egati ekonyuoma rende? Ya, oyio oyio oramenye bo, mbare ba bamenyete bo bakamenya, omokungu oyo agakinia abana abaiseke omonto oyo tanyu ta ta otantanire ta ta tarochi konyuoma, eh. Omokungu akabwata chiombe chi'omosike onye obwa otang'anetie abaiseke, akabwata chiombe chi'omosike oye akamotebia, Nyuomera abanto bao. Inche bokanyarebe. Inche na nakoa kwandendire ama emiaka ime kwanyandirie abana. Chiombe echi nakoire rigiya osang'anie origie ninde, Onyuome. onyuome abanto bao. Igo, lakini okoba rigwe okoba eeh bosa igo bweanekerete. Aba akamenya abwo akure bosa, naende atabwatire kwarora mwaye, gakoirwa aria emechie maya atatire kwarora emete ime. Bori naende gose. Omosacha oyo arakwa, nario omokungu are omotang'ani, omokungu oyo atagete korobwa, nancherwe ache gosoka orue ao. Eeh bono. Omokungu gakure naende ase egetabu goteba kere, Mo. omokungu omosacha gakure, omokungu atigaire, nabo omokungu agosoka. Ense yaye egakwanga. Atame agende sobo, achie asoke, chiombe chirwe aria, abairanerie. Aria ase achia, bono chiombe tochiera nakane tokorwa aa, chiiri bono chigocha omochie oyo. Oyo aba baigwe. Baigwe rende. Igo omokungu naka nabo akanche Omokungu ere abwate. Inche tindi korogwa. Inche tindi korogwa. Babwate ribaga riokogenda. Naende achie asoke. Kero kende onye onyorire omwana korwa igaa. Maya takoira, oria oria omwana oyo omosibire aa. Takoira, onye onye omwana omomura takoira, takonyara koira, oyo amosibete bono. Tiga ancherane iga abagaka bagoteba. Takogenda bono. Takogenda. Onye kabwate omwana takogenda. Takogenda bono. Onye taratwara omwana riria aragende. Riria aragende. Naende onye obwate omwana egesagane riria nagende. Lakini onye omwana omomura tarikogenda ande, oire. Igo nomwana omomura nere ore komosiba buya. Bweka omosibire. Inki mware korika omwana omomura? Ah, Egekora nomwana nyaroka nyarenge. Eyio nenguba yaito. Gaki totugute enguba yaito ase totugute omomura agende isiko. Motuguta omomura agende isiko? Yaya tekoba. Igo bono erio ekegusii. Matiga omwana oito agende pi! Igo moroche, moroche timokogenda gochia. Nabo omogusia amanyete. Eh, omogusia amanyete igo. Basi bamonyoka bakorokomba chinchera mpaka ba- ba- bamonyora bamoura omwana, oyio komanya gochia komanya goteba oyo ne ritinge. Bono nanyora onde korwa aria, oyio noyo oito, nanyora onde korwa aria, oyio noyo oito. Ochire okaransire. Amachiko aya y'omonto koenigwa neba nomogaka buna asira, goika abwatigwe buna ebwenerete. Eyio ebwatigwe buna ebwenerete. Tai rero bagoteba ng'a otindekirwe emira nkeri kerasigwa, kende nkeri gekorwa. Basi bono abanto basoire korwa bana iga, gooncho bana, basoire gooncho bana. Boboki bwarengeo amachiko abe tabwatigwe eri kare. Amachiko agacha gosareka rero iga. Are koba tabwatigwe rende, buna yarobeirie, ebe tekorekana bo, nki kiare gokoreka? Bono rende baria abakoro mbagete goyakora, nigo tagora aria amakoro ase intwe twa isokoro chiaito twanyora gokora bare bo, abatata ngokora bare bo, bono rende oroche ngocha ngo gose bono intwe twaika gati, tukaonchora. Igo chikondo riria gotigwa isiko. Yaya. Yaani gento kare gia kare nkeri gotigwa isiko. Bono biatigirwe biatigeirwe are, aria batabwate baikeire bairanie, naende bagenyara. Nagotebi bagenyara. Nkorora ore, nkwarorire buna gose nkorora ore buna abasubati bakobeka eganchu magega etandogete. Akobeka eganchu ekeni. Bono eborie, abaisi ba abaisi ba bakorosia etuki igoro iga iga erosirie buna ekebondo iga Erosirie ki? Buna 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 ki buna buna egento getirete gochia igoro na etuki barabegete motwe ase nekero abakwo baminire etuki korwa iga buna abamasai achia gotwegera amogongo. Ayio moyairanie moyanyare. Tokoirana ensemo y'ogokwa. Ekero tonya korigereria iga, bono omogaka oyo nasira, bakorire, oenigwe, ege ekwende egechuri kiabunirwe, omokungu otigaire, orobirwe. Onye gekonyarekana onye tagwancha atame gochia sobo, nabo akorobwa. Nabo akorobwa. Ere nabo akorobwa kwa lasima. Nabetererigwe. Ak lasima akarobwa tu. Ancha tancha. Ancha tancha. Kegusii kiarenge bo. Ekegusii kiarenge bo. Lakini aba rero, bagochia babeta chinda chinsindanio chia omogongo, bono bagenda ba bono ba bagoeta chi bagoeta chi ndege round. Ba omanyete, aba bono bagosungoka ndege round, mbori ang'o naki. Omokungu kamiri ore konyora abana, onye omosacha onyorire omwana oyomo okure, ekiagera tanyora abana, ekiagera iga akobeta esindani omogongo basi ose agwo na gosoka origia aba abainanti abange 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 okure oyio bono abagendererete igo. Monche omorigereria ekero konya gosanga amo naintwe bono igaa, ekero tore na omogaka, konya gotosemia, kera omogaka are gosira korwa enka, ninki are gokorekana? Ase intwe rende entang'ani tonya korigereria igoro ya omogaka, osirire, ninki kiare gokorekana, omokungu natigarete, ande ake omokungu oyo, okonyora tararitoa, gose taraibora mwana, nabo ekonyarekana arobwe, gose agende sobo ase ogochia orwao, chiombe chirane korwa aria ase asoka chiche gocha enka eye. Gose nabo are konyara korobwa ne chinguru ase okobetererigwa. Onye ogotaete gochia nyomba, okogochia origia oborangeti korwa ao, oborangeti, korwa oborangeti, ogende mpaka nyomba, konya omokungu oito aiyo, nabo okobobeka borere, obotiga oo. Oyo okoruga ase yanya oborangeti bwa obore bore, ekero bore bore oborangeti obo na obwango oborangeti obo na obwango, aye ng'aki igoro ango igaa, ekero omonto ogocha onye na omosacha ogo, ame igo amang'ana omokungu amenye ng'a iga amang'ana aerire, oyo na omogaka nakorara aa rero. Ogochia nyomba nakwo okoroba. Ee, okwo nokoroba omochie oyio, otuge abanto, otware abanto. Omosacha okogera abanto batwoka omochie. Oigure? Omosacha ogokorera omoku omokungu onyore abana, na omokungu ogente ako agokonya akobo akobanda obiare omwana, na omosacha nere okoibora. Omosacha taiyo omokungu nabiare anyore omwana. Abagaka inwe mwagacha ororo omonto okoroba enka eyio. Inwe moga intwe abagaka batebire. Batebire, bakansire, bakwanire, nere nere okoroba omochie oria. Omong'ina nabwate obosiro kogoteba nyarebe ntagete acha. Yaya, abare abarero, lakini baria ba kare, aba akaganyire, abakaganyire bamenya, okogenda bweka, abakomboka ache bwogo bweka, akoruga obokima. Gose amabere abekeranie na ekerandi, na obokima oruge ekee, otebie omokungu onde totogende. Kai togochia na obokima obo gwakoreranirie ekee, buna boria okoba ogoetwa abageni, na ama abakungu nabo batano, na amaru na amaru ase chinyongo isato, mpaka bugo. Bandetera bwone, omokungu oria omwaka oye asirete, bare kogokima, achire abakungu bande barete bwone. Bakaretera bugo. Igo ninki bono? Naye naye agakuoyia. Arenge. Kinyuomete akire nomokungu. Ee, mwamoka ao nagotoora, atoore ebinto igaa isiko, birarenge gochia nyomba. Onye onye omokungu ogokwanga, aye amang'ana akorokera, iga angete. Na omokungu ogwancha ngochia ngochia ore nyomba oo, akoenda ebinto gochia nyomba, aragerie moibori omwabo abageni bachire, bono ayio aye. Ngoteba bare ekero omogaka akure, ekero are koenigwa, kabeke aikire ase oboina, nkai are korigereria gochia. Ase omosacha nabo ogokoria orarere, omokungu orarere ogokobe gochia. Ata nyambo onye tari okobeka esanduki eye tobeka omonto nabo mami igo twareta twaruta igo, ekegusii boria omonto akwarerigwe boronge buna atongetwe. Okoboko gw'okorio kw'omosacha okure. Omogaka orarore okoboko gw'okorio. Ee, omokungu orarore okoboko kwaye gw'okobee, naende akararera oticha ogotwe iga. Tari ki? Abateba, abaetwe obekerwe okoboko aria ogo, Ogotwe. amaraba takora ki? Omanye kobisigwa ebinto biaye. Bono omogaka karaire igaa, arigereretie gocha enka yaye, na oria origereire omokungu origereire gocha. Gocha igaa. Bono bonsi bamanya korigereria gocha amo. Korigereria Omwanchwa omorikire ntagete gokomanya nase ki ase entunda ya kabere, ekero omong'ina ase entunda ya kabere togokwana igoro ya omong'ina ekero akure, inki kiare gokorekana? Toigure ase omogaka, ekero akure, omong'ina oria otigare akorobwa, gose oreterwe omosacha onde omong'ao, bacha bamenya nere ase eng'encho y'ogosira na koroba egesaku. Omong'ina arakwa, inki kiare gokorekana? Lakini egento ntagete omanye nkeri buna, omong'ina gakure, karaire korwa ensemo eye arigereretie omogaka korwa. Na omogaka gakure ebarigereraneti nomong'ina. Igo bono abanto aba bonsi inse aria igo barigereraneti gocha. Inki ekero bakorigererania? Tete ngotebi nase ki ase entunda ya kabere ochia okomanya nase ki abanto aba ki baraire, ki basirire, inse aria bonsi ebarigereretie omochie obo. Enchera ende ebarigereraneti. Aye nase entunda ya kabere ase omorori bwe chingekero chi'omogusii. Genderera gosanga amo nainche, tobwati goeta ensemo y'emitendao. Tochia koirana tosange amange, ekero onde nomogaka. Genderera gotengera Ndizi TV, obwansu bw'omogusii. Genda roche nyarindone genda roche Genda roche nyarindone genda roche Obuche amache amache amaya amakeronoku Genda roche nyarindone genda roche. Ndizi TV, obwansu bw'omogusii. Ndizi TV, obwansu bw'omogusii nigo bono yakure nekerundu ekenene na gokorentera chibicha chingiya naboigo chinkenunuku kegima. Nabo ogotonyora ase orogonko rw'Ogusii ne chikaunti chitoetanaine buna ekaunti ya Kisii, Nyamira, Homa Bay, Bomet, Kisumu, Migori ne chinsemo chinde chinyinge. Nigo ogotonyora ase decoder ya Star Times, Channel 195, Go TV, Channel 824 na Free to Air decoders, Digital TV na Smart TVs. Scania TV yao naboigo onchore irio yao igoika oyenyore. Ndizi TV nigo tore nekerenga ekiogokorentera emeroberi emeronge chingaki chionsi. Ndizi TV, obwensu bw'omogusii. Osmo Traders Limited neduka ye hardware eyio ere ime y'omochie o Kisii ekoonia ebinto ao ao bi'obwagachi ase amagoro inse mono. Nigo bobwate chikompiuta chikoburukania chirangi na goikera chiria oraganie. Boigo mbabwate sanitary wares echio chire chibakuri chie chichoo, chisink na ebinde ebinge. Mbabwate ebinto bi'ogotumeka gokora plumbing gose kobeka emefereji y'amache buna chipipe naboigo ne chitap. Mbabwate chichipboards buna chiria chia gypsum naboigo MDF. Boigo mbabwate chitiles chiria chikwarwa nse ase enyomba na chiria chia granite marbles. Batarire ase eduka yabo eyio ase enyomba ya Old Sansora Building ang'e negeteseni ekenene gie chigari ime y'omochie o Kisii, gose obakere esimi ase enamba enoti isano na ibere eyemo kianda inye isano enoti inye inye isano nemo. Osmo Traders Limited, Customer Satisfaction Guaranteed. Ogokwa kwararigwe kw'omong'ina Keremensia Obaga Mweresa. Ogokwa kwararigwe kw'omong'ina Keremensia Obaga Mweresa, oyio naende omanyekanete buna Chebeta. Nigo asirie obogima bwaye Kabwate emiaka emia eyemo na ikomi noyomo. Nigo are omwana o nyagosira omogaka o Gesare na omong'ina nyagosira Kemunto. Korwa ekenyoro kia Bomosansa, esub-location ya Nyamesocho, Bohochi-Borabu location, Nyamache sub-county, ecounty ya Kisii. Noyomwabo nyagosira Bosibori, Moraa, nyagosira Mogunde, Begi Othiambo, Nyagosira Nyanchoka, Jackson, Ayuka, na abande. Abana baye Moraa, Nyagosira Ogoncho, Josephine, Nyagosira Binsari, Nyabwari, Kerubo na Onyuki. Nigo atigire abachokororia emerongo ene na bane, ebichembene emia eyemo na kianda, na abachokororia batano. Omobere oye nigo okorusigwa ase engendu y'enyagitari y'Ogembo Sub-County chitariki 20 chi'omotienyi oy'omotang'ani bw'omwaka bwe chilifu ibere na 22, na gosaberwa na koenigwa rituko ria Ijuma chitariki 21 omotienyi oy'omotang'ani bw'omwaka bwe chilifu ibere 22 ase enka yaye ere ensemo ya Nyamesojo Sub-Location, Bochiborabu Location, Ekaunti ya Kisii. Ase baria bonsi banyorire nogoakwa kobwatekana nogosira kw'omong'ina Keremensia Obaga Mweresa, oyio osira kabwate emiaka emia eyemo na ikomi noyomo, nigo twarure eng'ora yaito. Ndizi TV, obwansu bw'omogusii. Omwana bw'embe bagatebia omwana bw'eng'uko ng'a ee, aa, ee. Omwana bw'embe bakaboria omwana bw'eng'uko ng'a ee, aa, ee. Ng'ai omenyete ng'a rero, aa, ee. Buna barema ng'a ee, aa, ee. Omonchie omorike naende bono ase entunda ya kabere toirane iga tosange amange. Tete korerana gocha ase omogaka oo tore nere iga. Nabate ensemo ya Facebook tobwati Twitter na Instagram nabo iga ase omotandao Ndizi TV. Omogaka Omogaka nasira na omong'ina ande ake. Bono toirane omong'ina osira. Omong'ina arasira naki aro ntwate omogaka ebakomomia ebinto biaye. Omong'ina ere rende. Nere nabo igo igo. Nere nabigoturekwa enyongo enyakaruga, Enyang'eni. enyang'eni, na ekee kiaye keria akoira obogima bwaye, nabio biaturekwa. Biaturekwa. Abwo nekero omong'ina akure. Akure, na ekeburugo kiaye. Naye nabo akorerwa ekeng'wanso buna oria onde. Buna oria onde. Basi. Omong'ina ekero akure, ekero akobekwa nyomba, nkai are kobekwa naende nase ki? Are kobekwa irungu aria riko. Ime aria ime. Ime aria inke aria riko. Omogaka akobekwa ero, lakini omong'ina obekwa ime. Ime aria, obekwa gochia ero igoro. Inki mokobeka omong'ina gochia aria ere? Inki omong'ina Omong'ina aria mwa aria mborere bwaye. Nabo nomogaka iga mwaye. Ero yaye. Natoya nabagisangi bonsi nabo tokobera aria ero. Eh, na abang'ina bagocha ase endiga aria bakobera bonsi, tori korora buna bagotumana Nigo riko. basoa riko aria baisaransere. Basi. Igo omong'ina akoiruma omogaka ero. Eh, omogaka ero. Omong'ina okure omochie, otigire omogaka, mbakorete enyangi. Ntwateba omong'ina atigare akore obo. Akore obo. Akoreterwa momura omwabo omogaka, gose oria abagaka barachore. Barachore. Aya. Omong'ina oyo ere gakure, omogaka oyo naki akoba? Omogaka nabo akonyuoma, nabo akonyuoma. Okungu omong'ao? Eeh, eh, bono taiyo. Onye atabwati babere, nabo akonyuoma naende oyo kabere. Mbori ninki? Takonyara kwerugera, takonyara gochia roche, takonyara gotenya chinko, kera egento takonyara nyomba, takonyara korenda eng'ombe nonya na ogokama. Omogaka nabo akonyora, na- nabwate enge enchera yaye yokonyora. Naye omoiseke korwa sobo mokaye? Eeh bono, rikare nkorwa kwarenge omoiseke rika. Rika. Omoiseke rika. Rika. Otigire abana babere aa, oyo omwabo osirire. Omoiseke omwabo nakare sobo, eh, oboete nere. Omogaka oyo nomuya are, agosabwa eng'ombe eyemo chiombe ibere. Eyemo gose ibere. Eh, chioka. Moiseke omwabo mokaye, Eh. acha acha. A- Agocha igaa. Acha koba rika ri'oyo okwo. Naende akorerwe enyangi na egetinge buna oria onde. Acha koba rika ri'oyo. Ache koba rika ri'oyo. Nere bono omoiseke rika. Eh, nere risiko rika. Moiseke omwabo mokaye. Nere okoreterwa bono oyo. Nere okoreterwa naende omogaka oyo. Amonyuome. Amonyuome pi mokaye. Naende ekira ki ekeene gegokorwa. Naende baye gokora buya ekeene. Tiga rero abanto bakogenda iga bagokora iga, bosa chichabu. Niakore omwana omuya iso biare nagwanyete nyoko biare nagwanyete, lakini omwana oyo ama Nyasaye omoirire. Bono bagobora, omwana oria oito nomuya sana orenge, otwamwanchete. Bori ng'a nabwate mo abwate eng'ombe ibere, ng'a ee. Baba, naye okogenda korende abana baria bamosoetie ominto. Rika ria mosubati omino, genda orende abana baria. Genda orende abana baria. Onyomwe igo. Onyo igo omonyomire iga riarure chiyo nyarie. Ekegusii na ekiya kiarenge bore. Eh? Ebinto mbiarenge ebiya kare. Ase nabo kare nagoteba ng'a ense yakure. Abanto barenge abaya kare bakogamba baigwana, baikaransa baigwana, bagamba, tari rero. Kemanyire nkeri kiare kobekwa ase omochie buna omosubati nasirete ekero ntorora omogaka egechuri nkobunwa kiarenge. Omosacha egechuri nkobunwa kiarenge. Eh, omong'ina rende arakune nkemanyire kekero. Egechuri keri kobunwa. Kemanyire nkiarenge. Kemanyire nkiarenge omogaka nyene tari moyo. Iga egechuri keri nomogaka. Omogaka. Bono omong'ina oyo gasira oenigwe, ng'aki ng'ana naki oraire? Gose omogaka oyio otigwe araire, anyore omokungu omong'ao. Akore emiaka etato emiaka ene. Amanye omokungu omong'ao. Iga eye. Gakorarera gwansa omokungu oye okure, tari kong'ang'anera yaani ng'a ng'a okwete igoro ng'a yaani tiga aikorete oyonde. Yaya. Akorarera gwansa ararengereria ararera ararera yaani embera eria erasira nonya ng'eni chiramera onye monyangi. Ng'a igoro ya omokungu onde. Onye gakoegwa korwa aria amanye koegwa. Onye gakoegwa korwa aria amanye koegwa. Onye gokonyuoma omwami akonyuoma. Twakaigure ebinto binde bare gokwana aria na nabo okorora omogaka oo gakwete, nabo okorora omong'ina oo gakwete, gose omong'ina oria kagakwete namaete inki kegendererete, ebirecha. Mbiabwate bw'amate bonde bwensi omonto ore mono oyokure. Ayio aro tikonyara gokong'aina, ng'a yaani ng'a ebirecha mbiroche ng'a naki kere ng'a oria ororire iga ng'a oria nakaroche iga, aa. Nikoboria eswali eyemo iga, aye omoyo oyo na amaiso aya, omoyo oyo oti oribire oerire, eh, amaiso aribire. Inaki orakore onye ogokwa ndiria ore moyo ake okoeyana Nyasae oire omoika igoro oria bweka? Tari oratebe ng'a naro ng'a nkomomore komorigereretie oyakorete iga na oyakorete iga oyakorete. Ebirecha bi'omonto okure ere omoyo mbiabwate bw'amate. Mbiabwate bw'amate. Lakini ko engaki egoika abakonyora ng'aki ng'a tora. Nabo bagoteba ng'a tora leta leta mokao nyomba, so omokao otebigwa leta omogaka oo nyomba ekegusii eh, morete nyo Morete nyomba. morete nyomba. Naende nabo gekoimoka kiamanya gocha giakong'a, otarakora ki? Otaramoreta nyomba. Reta abanto ba morete nyomba aiga are ng'a reta omoika o Nyasaye nyomba, igo bono igo nko ngoteba ng'a obi ng'a omoika oria Nyasaye airete igoro otware okona okona gokora otaroti ng'aki, ng'a indete nyomba, kwarorire. Abwo nekero omong'ina akwete bono tore. Ee tore. Nonya omogaka nabo are iga naende nabo agoteba omo omong'ina nabo agoteba ng'a reta omogaka oo nyomba. Naende omong'ina tagochia nyomba, atararete omogaka oye nyomba. Omoreta. Arete egoree, anyenya arete omogaka oye nyomba, omanye gochia. Omanye gochia nyomba. Tari akori akong'ang'anigwa buna aba, buna bosa buna rero ekerero eki giacha gie chibesa. Omong'ina ngai akoenigwa ekero akure. Igaa. Ase egesieri kia. Ekia ekia boronge aa. Kia boronge. Eh. Omong'ina obekwe esieri kia boronge maate. Igaa Isiko arigereti maate. arigeretie gochia ase omogaka oye. Origereria ase omogaka oye. Eh. Bono abanto aba ki baraire nse aria igo barigereraneti. Barigereraneti. Eng'encho y'abanto aba bare korigererania ninki? Bono inche naende tamanya gochia ime, ase abagusii bagoteba, inche nabo ngoteba ng'a omong'ina akobekwa egesieri kiaye boronge, omoga omogaka akobekwa egesieri kiaye kia bweri. Mwanche omorigere ekero tokorigera eng'ana eye, abagaka mbare bare goteba buna, kibaraire nse aria, barigererante barigereraneti ebatugegete enka yabo. Mbe na bamanya goteba ng'a, ekero omong'ina one omogaka arere nse aria arigerete arigerete gocha, ekero bare konyora abana aba nigo barigereraneti. Bono naende kibarere nse aria kibakwete ebakorigererania. Omogaka are arigeretie enka yaye, omong'ina arigerete enka yaye, nigo basirete enka yabo. Ebagitete enka yabo. Naki ekero omogaka gakure, origererie omochie, Omong'ina gakure, origereria omogaka, bonsi barigererania, batuga ekenka ase oboamo. Konyora abana aba igo bakorete ki? Ebarigereranetie. Naende ki bakure goika barigererie ekegendererete. Oyo nomong'ina okure, na omogaka nakwete. Enka eye yatigaire yoka. Yoka. Batiga abana abana igo bakorigereria barende abana baria babo. Abana bono mbare bate batigaire iga, eamate yatigaire na abana. Abana batigaire chintaka. Kana. Abana bakai bare gochia, ebare gotigara iga aberende boka gose ning'o ore kobarenda? Yaya, bare abake, Ah. korende bare. Nang'o? Banto bari gokobara bare. Abanto bari gokobara, agocha oyomwabo naro, obwate omoyo omorabu, oire abana otuga, okinia, okinia, bono tai bono esukuru nari yabeire enkong'u, ekaba ng'a esukuru ng'a Tata etang'ani bono abwo erinde abwo kare sukuru nchiare. esukuru nchiarenge, okinia, onye omwana omoiseke ororo, omwana omomura ororo obakinia, obanywomeria, obaire oborimo bwabo, abanto abaya. Tari binto ebi abana bakorianera, aba chintakana bakorianera amo amaremo. Aye aba nabanto bari Saitani abateemete bobe, baria nabanto basaregete. Igo onye abana batigara chintakana goika barendwe. Barendwe bakinigwe buya. Naende kare twabwate egento kia gokinia abana, gesarate, naagete kere, amabere aichire, endagera amakima aichire agosukuru chinyomba chionsi, abana bakina buya. Abanto banchaine. Abanto banchaine, tai bono. Aya, bono nense ekwete. Omogaka, omanyete ekere omoga omong'ina na omogaka bakure, okonyora abana mbare bare abanene ake, abande mbare batigara. Omonto ore omonene orakire arende abana, naro. Togosoka ng'a buna bono. Obogima buna bono omwana omoiseke buna oyo, abana batige abake gochia inse, takonyara korenda anyare. Monto ata monto ataiyo ote obatenenerete, monto taiyo okorora buna bakoragera, monto taiyo okorora buna bagotara, monto taiyo buna bono iga nere esukuru nabo ebwate amang'ana amakong'u. Ororire? Rikare na amabere na obokima. Naende mbakakanire ng'a nyomba mwanyare nero, bakaragera bararagere korwa igaa baragere kogenda omochie omogima. Roche baba buna omochie one ochagete korwa mpaka roche bara. Oyo nomochie oo bwonsi. Mpaka maate bara, tigwatiga erori. Bono abana aria bakoragera baigotete chinsa chiria chionsi. Bagokonya baigotete chinsa chiria chionsi. Lakini rero mbari koragerigwa bakoragerigwa na abanto. Enibo nere abaibori aba bare gotiga magega. Enibo ere abana abanto bayekorire koreta oboganga. Aba momura ominto aratiga chiombe, nimbwate ndi nkore, abana baria baye bare koboga ebinto biria tibiarenge abagotebiwa mbuya. Mbanyare kobabo kobaboga kobaita, gose nyimboke kobarigia abarogi mbaroge. Nki kare naki mware gokora ekero enibo yatigaire abaibori bakure? Naki twagokora? Gose omwana chiombe chiria chiaye chiatigara chigokina iga abana bagokina okaba omomura obeire omomura buna oyo tomanyete yaya gwaisanire okoborerwa orete omosubati akinie abana aba bamino. Chiaba yarenge igo. Oyomo obo ninche, baba akwete abanto kende omwaka baba akwete omwaka buna mbiri. Tata abatata nabo bari mumbu. Bono rende chiombe chia nakinete nkakaba momura, omoiseke ominto agasoka, chiombe nkanyomerwa omokungu, omokungu nere ng'ina abanto aba. Yatacha gosira. Eh, naende nabo bagori tata mokungu nere okorigia oboko gochia mpaka oboko bokaera rende namana chiombe naende nere okwenga amarwa nanyimana chiombe nanyuoma. Naende omokungu ore amenye nyomba naende ora amenye igo amenye igo okonyora omwana otebwa echa oruge mwago. Bono kwa kwabeire omonto omogima kwanarire kwarabire, iga mwago naye omwana tokona goetia omwana gose kobwate obokima okoimokia na omwana Omwana okoimokia. okoimokia? Genda oruge genda oruge mwago kwaruga obokima omwana oraire, igo. Ekiagera ng'a oyo kanyorire omwana ogenda mwaye, oruga omwana kaarereti gose kore ororo, ko omwana naye otoka obokima mwaria. Chingaki echi iga abanto basirete, matera narenge arenge goterwa, ko omonto gakure abwo kare. Ee, ero naro. Erio kare matera ki buna aria mwarenge gotera chingaki echi chia kare? Bagotera bagotera amatera amange. Abagaaka bagocha barakominera emeino, abagaaka barakominera emeino, abande batera Nyansa iga, abande batera Ochiri Omosa iga, abagaaka bana batera Nyoesa iga. Emeino buna ere yare gotoka ekero omonto asirire. Ate abagaaka bagateria ekero bago bagosiba amarwa abagaaka bagateria bosa, abagaaka bagateria ekero bagosi Bagosiba. bagosiba. Ekero banyure iga gose mambia batereka, batera Nyansa iga oye oye Nyansa iga. Torantere gotera okwo ango. Eh? Nterere ango gotera okwo bare gotera, gose mware gotera. Bagatera bori. Eh. Yaani gotera amatera amo ase omorero na amakongu. Yonchiri oyo ng'a ee, yonchiri oyo omosa iga, ndoche onchiri ekeginga, yonchiri oyo omosa, ndoche onchiri nyaere igana, yonchiri oyo omosa iga, yonchiri oyo ng'a ee, yonchiri oyo omosa, yonchiri oyo ng'a ee, yonchiri oyo omosa iga. Kwaigure ya? Twamanyete gotera. Bono ekero omonto asirete rende, amakweri bono. Amakweri abagaaka bono gotera iga nyomba bono bagoteba baragoirigana. Eh. Kwarorire? Mwanche omorigereria, nimaete ekero tonya gosanga amo naye chinsa buna echi iga, nkonya gwesomeria amange ekero togokwana igoro ye chingekero chi'omogusii, amakweri. Ebinto ebi mbiarengeo, amakweri narengeo korwa kare, tari bono achaka. Amachiko naro are kobwatigwa ekero omonto aserire ase omogusii, naro tokorigereria. Naende amachiko aya goika abwatigwe nomogusii, buna omogaka iga agontebia buna amachiko aya goika are kobwatigwa. Are amaya. Tari bono abanto basarire, nabatebia, ase ase naende nabatebia ase enkoro ekero yachakerete, ah! Abanto bagasareka. Aba ma abana babekire chianga ebibutori, kare abana mbare bakabeka chianga buya iga. Bono rero, ah! Bagokora bo barenge iga. Amakweri y'omong'ina na omogaka Eh? ase enka, chisiiro Chisiiro chi'omochie. chi'omochie. Ekero amang'ana akorarigerigwa ase amatuko a bono, ekero omonto asirire, binto ebi mbiri kobwatigwa. Onye ase nini? Lakini mbirobio bikobwatigwa. Kende nkeiyo, abanto bakure inse aa bono, kende nkeiyo. Omonto agotindekwa bono iga naende mambia ba ayio aerire oyio oyio atindekwa amang'ana aerire, bari kobwatia Nonya na omong'ina gakure abanto nkogingerwa barenge. Eh, bonsi bakoingerwa etukia. Bono Obuya bw'okogingerwa obo ninki? Yaani ng'a kwarusigwa etukia eria ere ororo, eng'ao yamera. Igo nase ki bono? Ekero ekegusi kia Naba tingingerwa ninki? Mbobe. Bobe ki? Bono inche tindi komanya abagusii batongete bo nanyorete bagokora bo. Mwanche omorero onye komaete nase ki amang'ana are gokorekana, Abagaaka inche ndigie abagaaka bande bamanye ng'a nase ki omonto are kogingerwa, omonto okure konya abanto bagingeirwe. Okogingerwa oko eng'encho yaye ninki? Omogaka, ng'o ore kogingera abanto aba bono? Imware kwegingera gose barabwo omosani arenge ore kobagingera? Boka omokungu bokamura omwabo oiyia bokamura bamwabo. Omogaka omogaka omwabo omoyia abagaka bamwabo bagingirana nabo kiarenge igo. Ase eng'encho y'ebiro biabutokire omogaka, ntari totumie ekamera eye ere iga iga, osemi omogusii igoro ye chimbo ne chinsoni ekero amakweri abeire. Esiko gochia ase abana baria bagotigara, tari bono mokoigwa abana chitakana bariananigwe oboremo, abana chintakana baorirwe ebinto biabo, baitirwe, nabo bakoambigwa ebina. Omogusii tarenge igo. Omogusii omokoro tarenge iga.